Beta su upload. Barang kan kalo di rumah dia pung jaringan kurang bagus. Kalo di Amplas kan ada, beta Pegadaian kan kasi 2,0. 20 Mbps. Ibaratnya dia, hah? Dia ini di atas sana. Yang tadi itu? Yang tadi di sini? Tinggal begini. Tengah terus, tengah terus ya, Pak. Iya, yang penting kita, lu mau ragu-ragu, bola ke kanan. Pindah poin sama. Kiri, kiri. Gampang, susah dia. Kalo katong jaga bola siap, kemarin susah. Iya, sih. Iyo. Titip dolo. Sini, beta pis dolo to. Ambil apa? Ramai kali, kan? Kayaknya besok ini pas AFC. Pukul di luar dulu. Wasit siapa ini? Lanjut. Tadi maunya putaran depan, tapi ada lagi, makanya kita. Oke, siap. Ya, 20:21. Sama, 21:21. Ini sini.